Viqueque munisípiu ida husi Timor-Leste, lokaliza iha zona leste nasaun nian. Jeografikamente, munisípiu ne'e halo fronteira ho munisípiu Lautém leste, Tasi Timor sul, munisípiu Manatuto oeste, no munisípiu Baucau norte, no mós munisípiu Manufahi. Munisípiu referidu iha postu administrativu lima: Lacluta, Ossu, Uatucarbau, Uatulari no Viqueque, ne'ebé inklui suku 36 no aldeia 300 resin. Demografikamente, Viqueque iha totál populasaun hamutuk 78.599. No densidade populasaun maka 4.179 ba Viqueque ho área luan 1.872,7 kilómetru kuadradu. Populasaun Viqueque ko'alia lian lokál maka Sae, Tetun, Teri, Kairui no Naueti. Viqueque hanesan mós munisípiu seluk, toponomikamente mai husi signifikadu própriu husi lian Tetun Terik, we katak bee, no keke ne'e kelu. Uekelu tuir istória ne'ebé haktuir iha tempu uluk iha Viqueque, iha ema husi fatin rua, Komandu Bibilutun no Komandu Luka. Grupu rua ne'e moris ida-idak sira-nia fatin, no sira iha sira-nia liurai rasik ne'ebé mak maun-alin. Iha loron ida, liurai husi Luka rona katak ema husi Uehale mai iha rai Luka, liuhusi Suai, Same no Manatuto. Ema sira-ne'e rona katak sira-nia hun mai husi ema Uekeke. Nune'e, liurai Nailu Leki haruka nia aas-wa'in sira atu bá halo funu hasoru ema sira-ne'e. Iha dalan sira sente hamrook. Nune'e, sira la'o bá buka bee no konsege hetan bee-matan ida. Bee-matan ne'e iha ferik ida kuru hela bee no ferik ne'e kuru mós ba sira. Bainhira ferik ne'e fó bee ba komandante, komandante ne'e tesi ferik ne'e nia liman tanba iha kelu ou keke. No sira lori ba liurai Nailu Leki. Ferik ne'e nia liman sira bá tau iha hali la liman nia leten, no keke ne'e liurai Luka hasai tiha ba iha fatin aas hodi halo moruk ida, tau rai nia naran Uekeke. Bee keke, bee, bee ne'e Tetun Dili wee. Ita Tetun Terik bee. Keke ne'e, buat be keke iha ita-nia liman. Ne'e mara, rua ne'e hamutuk tiha mak Uekeke. Komu Uekeke ne'e avó sira mai husi Ueali. Mai husi Ueali, depois mai tun iha rai Uewa'i. Rai Uewa'i, ida naran Ukai Katakai, ida naran Koklakuk Lakokok. Sira mai 1013. 1013 sira mai, sira mai husi tun iha Uewa'i, depois sira buka ema, buka ema kala besik tinan. Tuir lia-na'in munisípiu Viqueque, antes liurai sira deside naran Viqueque ba dahuluk, Viqueque naran mak Dasi-Mauk. Momentu ne'e la'ós Viqueque. Momentu ne'e ema bolu rai Viqueque ne'e Dasi-Mauk. Rai Dasi-Mauk. Iha ne'e don ida naran Don Luka. Ne'e don primeiru. Entaun imi bá buka ida-ne'e, imi halo forma estrutura para imi harii Viqueque. Ne'e, Viqueque ne'e mak imi lori bá. Entaun, sira momentu ne'e, sira bá halibur malu iha foho ida naran Paitudan. Besik tinan tan iha ne'ebá. Entaun sira rona iha Dasi-Mauk, ema liurai iha karau balu ne'e liurai na'in-rua. Liurai Leretiluk, Rubitiluk, liurai Lamaklaran. Sira bá buka ne'ebá, entaun sira hetan, konsege hetan. Konsege hetan, i depois, iha ne'e sira forma estrutura Viqueque nian. Tuir lia-na'in, hahú husi estabelesimentu ho naran Viqueque, konkordánsia husi liurai Luka, uma-wa'in kraik no sira seluk, hahú husi ne'ebá, nafatin iha konsiderasaun ukun tradisionál liurai sira, no to'o ohin loron sei eziste suku balun ukun tenke hetan rota. Ne'e mak to'o até à data, liurai uma-wa'in kraik, kalau kere sé de'it mak kuandu troka iha Donu Matolu nia mak atu bá troka iha ne'ebá, entaun ne'e nia bele mate badak. Ho razaun tanba kerajaan, suku uma-wa'in kraik, lori kerajaan mak ukun tanba kultura metin. Populasaun Viqueque maioria moris nu'udar vida agrikultura. Halo natar no to'os, natar maioria liu iha postu administrativu Uatulari, ne'ebé iha tempu uluk prodús mós foos, rai ho volume boot hodi distribui ba territóriu nasionál. Viqueque ninia komunidade, ninia populasaun maioria moris husi agrikultura i mós peskas, peskas mais ladún be naran saida, maibé barak liu mak iha agrikultura, tanba nia hakiak animál, nia mós be kuda ai-horis, no mós be natar, mezmu hanesan dehan katak be sei tradisionál, sei tradisionál, maibé nia uluk portugés nia tempu, Viqueque bele prodús hare ba iha munisípiu tomak. Tanba ne'e maka iha Uatulari ne'e área ida ke poténsia boot ba área agrikultura, liuliu hare, Uatulari, Uatucarbau, Viqueque, liuliu iha postu Viqueque iha Klalelek Mutin, i depois iha Lacluta, iha Luca, ne'e kuaze bele dehan katak rai tetuk de'it. Aleinde produsaun hare, produtu idéntiku seluk iha munisípiu Viqueque mak nuu no ai-teka. Nu'udar produtu típiku, iha ne'ebé komunidade maioria prodús no fa'an ba merkadu hodi sustenta nesesidade loroloron nian. Aleinde hare, Viqueque mós nia bele dehan katak prodús be uluk, ema bolu nuu, nuu teka, ne'e hanesan uluk kedas, ita-nia beiala nia tempu ne'e, nuu mak sempre fa'an iha merkadu, iha fatin-fatin para atu bele dehan katak halo mina nuu. Ne'ebé tuir fali maka ai-teka. Ai-teka kuaze uluk boboot de'it, maibé agora komesa ladún tanba bele dehan katak ai-teka ne'e ninia nilai ekonomis ne'e komesa tun uitoan. Iha setór turístiku iha munisípiu Viqueque, iha fatin lubun ida hanesan be Irabere, Wailuli Manas, Foho Munu Perdidu, Larigutu, Igreja Imaculada Conceição no sira seluk tan. Prontu, ita iha Irabere, ita iha ne'e bee ida ke úniku i furak, i depois ita mós iha Wailuli Manas, ema bolu bee manas, ema Viqueque bolu Wailuli Manas. Iha ne'ebá mós bele dehan katak bee manas ne'ebé maka bele dehan bele fornese ba fatin-fatin. Wailuli mak fatin turizmu lokál, lokaliza iha suku Waimori, ne'ebé hahú dezenvolve ona, maibé nia kontinuasaun la iha. Tuir autoridade lokál suku Waimori, bee Wailuli potensiál ba turizmu komunitáriu, tanba ne'e presiza dezenvolve ba futuru ho di'ak liután. Hanesan autoridade lokál sente fatin ne'e hanesan furak tebes iha munisípiu Viqueque nia matan, depois furak mós ba ema munisípiu seluk nia matan mós. Dezafius ida ne'ebé boot tebes ita-nia estrada ne'e. Hanesan ohin ita-boot sira sai mós haree rasik ho matan, katak estrada ne'e mós sai preokupasaun boot, vizitante atu mai ho família, tula família ho kareta, maibé susar tebes. Maibé iha sábadu domingu sempre iha. Sira ne'ebé ho motór sempre to'o na'in 10 sempre mai vizita fatin refere. Entaun ami-nia preokupasaun mak presiza governu tau atensaun maka'as liu fatin refere, atu nune'e ba oin ne'e vizitante bele barak liu. Tanba fatin refere hanesan ohin ko'alia liu ba katak nia bele kura mós moras balu. Hanesan isin-katar sira-ne'e bele harii sira-ne'e bele mós bele kura. Bee ne'e furak tebes. Tanba malae sira mai, sira mai haree bee ne'e dehan di'ak, malae sira mós koko hariis, i malae sira mai mós kada vez sira lori ho osan ruma. Mai dala ruma sira balu ne'ebé hein, malae entrega osan, sira lakohi sibur. Tanba ta'uk mós katak kontra hela lei balu. Aleinde sítiu turístiku, komunidade iha mós sítiu istóriku lubun ne'ebé atrai ema vizita, hanesan foho istóriku Lalini, fatin masakre Kraras, no mós fatin kontaktu dame iha Larigutu. Hanesan ita bele dehan katak Lacluta, ita iha Lalini, uluk mudansa rezisténsia mai to'o ne'e, ita bele dehan katak mudansa polítika lubuk ida estratéjiku funu nian sira trasa iha Lalini. Depois mai Larigutu mós ita iha sítiu istóriku ne'ebé ita mós bele fa'an. Tanba hanesan além be sítiu istóriku ida-ne'e, ita mós iha mós Kraras, sítiu istóriku ida ne'ebé ligadu. Para ita bele dehan katak aban-bainrua bele atrai ita-nia turista sira bele mai. Aleinde ne'e, iha suku Loihunu iha bee tudak ne'ebé fresku no malirin, no potensiál mós bele dezenvolve sai fatin turístiku hodi atrai ema ba vizita. Tanba ne'e, ba futuru bele dezenvolve nune'e atrai vizitante ba vizita hodi fó rendimentu ba governasaun lokál iha futuru mai. Agora, ida Loihunu maka ligadu liu ba bee, ne'ebé ita sítiu istóriku mós tanba iha ne'ebá mós ita bele dehan katak fatin ida ne'ebé maka uluk funu mós hala'o iha ne'ebá. Iha setór infraestrutura, ligasaun estrada ba postu administrativu sira ho kondisaun sira seidauk di'ak, maske hahú daudaun ona hadi'a estrada ligasaun ba postu sira husi kompañia balun, maibé kontinuasaun la iha. Aleinde ne'e, governu mós liuhusi programa sira hanesan Programa Nasionál Dezenvolvimentu Suku, halo dezenvolvimentu lokál iha suku sira. Ita bele dehan katak be, husi lubuk ida ne'ebé mai, ita iha ona be irrigasaun, maibé irrigasaun ne'e mal tratadu, entaun buat sira-ne'e bee sobu rahun hotu. E depois mós ponte lubuk ida ne'ebé maka halo ona, maibé bee sobu rahun hotu. Ne'ebé ita tenke mai ho buat foun ida, ita tenke hahú buat foun ida, ne'e dezafiu boot ida, maibé ita espera dehan katak ne'e la'ós be atu dezafia ita-nia ukun, maibé ha'u fiar dehan katak ida-ne'e para ita bele forte liután, ita ezekuta dehan ida-ne'e la'ós be obstákulu ba ita. Iha área edukasaun, totál eskola iha munisípiu Viqueque, públiku no privadu, eskola sekundáriu no tékniku vokasionál hamutuk tolu, eskola sekundáriu jerál sia, ensinu báziku 100, no ensinu pré-eskolár 36. Jeralmente, klima iha munisípiu Viqueque hanesan ho maioria parte seluk iha Timor-Leste. Klima iha munisípiu ne'e fahe époka rua, bailoron, hahú husi Jullu to'o Setembru, ho temperatura aas liu 31,35 graus Celsius, no mínimu iha Setembru 11,75 Celsius. Époka udan hahú husi Novembru to'o Juñu. Oras ne'e daudaun, munisípiu Viqueque prezide husi Francisco C.S. de Gonzaga, ho Sekretáriu Munisipál Administrasaun no Finansas ida, nune'e mós Sekretáriu Munisipál Planeamentu, Investimentu, Dezenvolvimentu Integradu, inklui Sekretáriu Munisipál Asuntu Sosiál.